Kehungme, a si a kiname, a pui a peu, a pau a nai, a kanghiatewme, kanume puipeume ’nteube na du, anui Rapeu, ripat kaibe Rapeu Jisu zi tei ze, salam pei gedai lamui lei. Namai, I ne, anui ’nteube na ze, ngua ze heki ’mpau ’nsam mai dai neibe sambam zane, Hera dage nang sam hat lube tewphui lu lau kacheube ze, ngua ki ’nsam mai nei lei. Namai anui ne pie ’nsam rabe Hera sambam zene, Pauruapeu peruak 5 gu pedum 4 ge, acheu ze rang ai lei. Hera dage nang sam hat dezai, chize tewphui ra tezie se lau. Pa â kemieme peireige pesuiyibe ga daseu. Nang hat kai ’ndibe ze pei lau, acheu lei. Hera sam ka'nchibe, kapat kaibe, seu lume leine reige pei, Hera ne hingnam gai zai tew'ntip kaibe peichang lau. Hera sam gene rang ze, nang ne sam hat kai dibe, tew gu lei ze nang sam pat kai dibe, chize, tewphui ra hangge kezai bam su lau. Kelua kelua ze, tew zi lu bui tâne zi ze, pehî ge tewphui kelua di lau, se lei. Chi tewphui makbe kau, sai lu ze tew makbe kau, sai lu ze ngin dai dibe kau du ze kemiebe kau ku lei. Chine kemieme peirei gane Hera pesuiyi mak lei kacheu lei. Nang hat kai dizai ne pei lau. Pei gu lei na pei lau. Tew gu lei na tew lau. Chize Hera sam ne anui ze rang gaibe de lei. Chidaze anui Hera dage, mi ringting lungwangbe luage, mi sam hatpatbe ze, mi dage ketew keneube bambe chui gene du, I aigum ze kesiabe tew ta di ze aigum ze tew ra de lei, seu ze mi dage mi sam hatpatbe du la. Zai mâdau gane misuiyibe gu gut gene, a sui sang lei, I du aigumme tew lei ze, Hera hangge mi ringting peipat ze, chigumme tew lei ze sam sap kaibe, mi sam, mi gu samriapatbe du lamui lei. Nang sap kaibe ze kelum kie ra hang mei, tâ nggua ze Hera tâtew kie ra hang mei, peipat ze hingnam lu ra hang mei, zai nang telung siabe sau lu ze kibe tew ra hangge nang lung sap kai mei, Hera suage nang samria tew gai mei. Ai leine ze, nang ne tew nei ze, zai hege nei ze sap kaibe mak lau lu lei, seube nu mai lei. Pelama, ai leine ze, Hera ngeutew ndi ze, Hera hangge kegiebe kibe ringting lung neibe ziegene sap kai kam de lei. Kane, chize helum bup kai pechuaipat ge, milung ring ge tew neibe gu peting ze, zai chipau gu gut ze mi dage gakeu di dezaine, mi dage mirang gakeu di ze, kelum rabe du kelum saukeu di, peipatbe du pei nchamkeu di, mi telung du keraibe gu kesiabe ge mi ke gu dai di seu di na, anui sap kai lube sam ze tewphui lak te rabe panchui pelane lamui lei. Chine chi tewphui lak ti lei na, Satan ning tewphuibe kat chang dai gu de lei chize. Hera siabe ning tewphuibe chang de lei. Chidaze Hera suage tew gu lei ze sap kai dibe sam, zai nang tingkum pe pî wang chube luage, Hera dage I tew ra de lei ze, henai kum â chigum ra de lei, aigum lung ra de lei, chigumbe tâtew ra de lei ze sap kai lu bam sa, anui tewphui himchang ra hangge sap kai ra chang lei. Mi sam hat kaibe tewphuibe aize, sapat lube tewphui ze miramme suage hege ra hang ziene mak lei. Kane, mi gu samria aize Hera suage sap kai lube tewphuibe âne lungsang gene Hera ze hengeutewbe ringting chang lei. Hera âne helung ka'nchibe benai pelingtewbe ze luneibe peu daze, anui lei ze pa ne luneibe ringting tew ra, anui lung nai mi tâtew nsam ze, mi mui ge sapat benai mi tâtew nsam ze lung ra hangge chang de lei, seube ze I rangkia ne lei. Samria gaibe tewphuibe aize, nnum tewbuibe Hera hangge ka'nchibe du chang dai rei lei kaseu lei. Zai Hera nai nguakkattewbe ge samsang tew la leibe, nang hat kai lube, samria gai lube tewphui ze lungbe gene nang chu ngaupat ku lei. Chize tew mak la leu cha, keneime puipeume wangkaherube luage, zang â sap kai lu tewphui mak chi kau dei, zang â sa lu du tew mak chi kau dei, hebe ze tei henui tew ze Hera ngeutew ncheibe ringting nang lung gu lei. Chidaze nang ne tew gu lei, pei gu lei, tat gu lei, kelum gu lei, dizai â, chize tew himchang ra hangge, Hera dagene nang du pumchi ki ze tat gu ra nang lei. Nang sam hat kai lube, tew mak ze kesin bam dizai ne, herui sie ge nang phin mi ze ke bam gu da, nang rengga bibi tat ku da. Zai Hera nang nai kak ge ngua yi bamme ze du, nang nai kak deibi, deibi, deibi tat ku de lei. Aseube ziene, chigumbe gu ringting lungpat mak ra, Herasiame ning tewbe ringting lung mak ra ziegene, Matthew perua 5 gu pedum 33 gene 37 ge, Jisu ne anui hangge rang keting gaibe sam anui ngau de lei. Peruanggabe, tewphuilak terabe, tewwangchang lak rabe gu samria, tew ai se lau. Tew ai dina nang tewphui himchang ra chang lei. Na sapat lu tew mak tina chize, herasiabe ning tewbe hangchang dai de ra chang di de lei. Namai nang Hera suage, nang sam hat kai dibe ramme, ndai zeu la mei seube ze ning desi ai ne lau. Kellum gu de lei ze sap kai mei, peikpat ku lei sap kai mei, lungsang tew lei sap kai mei. Nang ne sap kai dibe nchui ramme ning desi ai ne lau. Chize, mâ ning zun lu ze sap kaibe gu samria mei, nune keluak kelat ze, luakkat suigut ne, luakkat gut gene sap kai lube gu samria tewpat kai mei. Chize i chî mak ke lei, nang ne chî la lei gu de lei. Kane, sappat kai dibe keluak kelai bei zai, ning zun lu ze kellum lu bei zai, sap kai dibe tew gu lei ze Hera suage, ziemmena suage, herakiangname suage, nang sap kai dibe zane, tewphui himchang ra hang Hera dagene pumchi kie, pamphui lei ze kie ze, tewphui ra hangge nang du nran rabe nang deu lei, nang thau lei. Kellum kie ra samria gai dina, nai nsangne pehî chakpat lu ze kellum bam ra chang de lei. Peipat ra hang samria gai dina, nang dage ngau lube hingnam ramme ze chei, chine lu du pedam zipat ze, chigene chakpat ze, peipat rabe gu dam dai zeu mei ze chize nang chakpat ra hangge chang de lei. Acheu mak ge, pethâu sia de lei, wangchang lak ke lei, wangchang lak dai de lei, pat lak dai de lei. Heu rabe gu condition, heu rabe gu tak ge bam dina nang samria du tew mak ra kau. Kane samria tew lu na, Hera ngeudibe hangge nang tewphui himchang ra chang kau. Chine, tewphui gu mi, tewphui lak gu mi kateguakbe bam dina, nang tew samria tew su lau ze Matthew 5 gu 33 gene 37 ga Jisu ne anui du rang keting aibe ze chize anui ning tau bam ra de lei. Pelama sapat tibe, tew gu lei di bane, tew himchang ra seube ze Hera ne luneibe da ze. Chine, sam hat kaibe, tewphuibe aize, katimsangbe, perfect, ntui nrui lube, ringting tewliabe hang mak ze. Kane, sau keu zat mak ze, Hera ze ngua, hegua hengeu tew ze, Hera nai ngua lu ze, lung ze, zai tâtewbe leine ge nang lung leine ne Hera du hung ze, zai Hera ngeu tew ai nei ze, Hera guâ nggua ai nei ze, nang sam nai nang tâtew, nzua ze lungbe ringting tew ze, Hera ngeudibe lung ze, Hera pelung wangchangbe ringting tew ze lung ze bambe ringting chang lei. Chidaze nang sam hat kai lube namai nang ne tewphui makbe chui bam cha, ning helia de lu ze, tewphui ra hang Hera dage pumchi ki ze tatkeu ke lei. Zai nang ne tat tibe ge, tewwangchang lak ti de lei ze nang keseu kai sau ton dibe bam zai, chi lei ze, Hera dage nang mâ pat lu ze tew re chi dai ra lei. Perama, Hera sam gene rang dibe luigum ze, nang sam hat di zai a chize, tezie mak ge tewphui ra lei. Kezie a kezai tewphui lak ge bambe du kemieme chang lei. Chi kemieme ze Hera besuibe ga lei seu lei. Chidaze, hat kai di zai ne, nang pei lau, tew gu lei zai ne tew lau, pei gu lei zai ne pei lau kaseube ze Hera sam gene rangbe lei. Chidaze anui Christian ringting yibe lungbe aize, Hera ngeudibe hangge, hat kai lube, sap kai lube, samria lube, tewphui ze, Hera ngeudibe lungsi ze, Hera zu tua ze, Hera ngeu ndu ze lungsi bam ke lei kaseube rang ai lei. Seube lumen tewbe na reige pei, Hera ne hingnam gai, zai timtip kaibe pei chang kam ra de lei.